E 40 dia ku nos ta prepará pa e gran dia di resurekshon, pues e ta kuminsá ku Djarason di Shinishi, kaminda nos ta pa medio di penitensia dor di un rito di ponementu di shinishi ta pone nos kòrda ku ta di shinishi nos di tera nos a bini, di tera nos lo bai. I esei ta e shinishi ku nos ta haña. E ta un símbolo, e ta un signo di pone nos mes disponibel pa tambe yega na kombershon. Pues, nos ku ta tuma shinishi ta pone nos mes dispuesto dilanti di Señor ku nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa drecha nos bida. A kuminsá algu nobo, anto ta 40 dia ta nèt un temporada sufisiente ku nos por prepará nos mes pa algu grandi. Semper iglesia tin e temporadanan aki, ya manera Advent, promé ku Pasku di Nasimentu, anto ora aki Kuaresma, promé ku Pasku di Resurekshon, pa nos prepará. Tempu 40 nos sa ku ta un ta un kantidat bíbliko, no? 40 dia ku Hesus tambe pasa den desierto pa prepará su mes, 40 dia ku Moises tambe subi riba Seru Sinai. 40 ta un un sifra ku iglesia tin komo un preparashon. I esei ta e tempu ku nos ta drenta hustamente dus mañan i pa 40 dia largu nos ta prepará dor di tambe hasi ayuno, nos ta hasi pone nos mes disponibel pa otro, stima nos próhimo. Pues e tumamento di shinishi no ta nada mágiko, nada di un supstitushon, algu ku ta pone ku di un dia pa otro nos ku antes nos ta dibertí den karnaval, yega tuma shinishi ya nos ta bira santu. No, e no ta bai asina. Pues e ta mas bien ku nos ta pone nos mes disponibel pa Señor traha den nos i pa nos bira un hende nobo. Hopi hende tin e tendensia ku den e temporada aki esun ta bisa bo, no e 40 dianan aki mi ta yuna ku ekis kos, mi no ta hasi esaki, mi no ta hasi esaya. E ta sufisiente pa pa e hendenan tòg durante e 40 dianan aki ban bisa pidi e pordon? Sí, e ayuno ta algu konosí no pa nos so, nos sa ku e moslimnan tambe nan tambe ta yuna i nan ta kome henter dia te ora solo baha i pues nan tin nan ramadan, pues no ta algu di nos iglesia so no, pues nos ta mira ku nos otro otro fenan tambe ta praktiká e ayuno, ayuno ta bon pa nos kurpa. Nos sa ku ora nos ta sufri di diabetis, por ehèmpel, nos no ta usa suku. Nos sa ku pa nos kurpa muchu fèt no ta bon.